Oke guys, teman-teman, ini Arsa udah dibuka bautnya. Jadi supaya dia bersih. Iya, lihat ini, lihat Arsa. Tuh. Nyalainnya gimana Arsa? Nyalainnya? Oh. Ini bisa ditarik, ada lampunya ya, guys. Oh, ada suaranya, ada lampunya. Coba lihat lagi Asa. Ada lampu belakangnya juga tuh. Keren banget ya. Ada lampu Bagus LED. malam. Tuh, Nah. lihat. Ada lampu malamnya. Ada lampu belakang. Ini tinggal ditarik aja ke belakang, ditekan. Langsung ada suaranya. Oke, teman-teman. Ya, bisa dilihat di sini. Tuh. Asal lagi mainin mobil merahnya. Oke. Oh, tinggal ditekan kap mesinnya juga, ini bisa ya. Kita lihat. Asa, coba ini ditekan. Oh, dibuka kap mesinnya. Dibuka pintu Oh, ditekan juga bisa ternyata, saudara, teman-teman. Oke, ini bagus. Asa bagusnya mobilnya. Bagus. Ini lampunya nyala. Ini warnanya apa? Tapi coba. Ini warnanya apa mobilnya? Baik. Kita sangi. Biasa. Coba dilihatin lagi.